Padre Angelito atu halo leitura kona-ba konferénsia imprensa. Di'ak, muito obrigado ba Prezidente. Tuirmai ha'u sei hato'o testu konferénsia ba imprensa ba loron ida ohin. Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS. Conferência da imprensa. Ohin, loron sábadu, loron 16, fulan Agostu, tinan 2025, Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS, deklara ba públiku relasiona ho portavós nasionál, Señór César de Jesus Valente Piloto, hamutuk ho Movimentu Morena, deklara ba públiku iha sesta, loron 20, fulan Juñu, tinan 2025. Bazeia ba reuniaun Konsellu Diretiva Nasionál Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS, ho pontu sira mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, relasiona ho deklarasaun ne'ebé maka Señór César de Jesus Valente Piloto, hamutuk ho Movimentu Morena, deklara ba públiku, ne'e deklarasaun pesoál, la'ós lori Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS. Segundu, hahú husi sira-nia deklarasaun ne'ebé publika ona ba públiku, Señór César de Jesus Valente Piloto la'ós ona estrutura i membru Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS. Terseiru, iha tempu badak estrutura nasionál sei halo nomeasaun ba portavós nasionál substituidu ba Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS. Kuatru, husu ba estrutura kuadru rezisténsia husi nasionál, munisípiu, postu, NUREP, SELCOM sira, atu mantein nafatin iha mahon Movimentu Kuadru Rezisténsia i Rezisténsia Apoiu Xanana, MUKREXIS, hodi hein orientasaun husi kuadru estrutura nasionál. Lima, karik iha movimentu ou grupu balu mak bá halo vijilánsia iha baze, hodi MUKREXIS nia naran, labele fó espasu ba sira. Viva Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão! Viva juventude Timor-Leste! Viva! Viva MUKREXIS! Viva! Fiar an no mehi povu nia mehi. Timor ba timoroan sira, no timoroan sira ba timoroan hotu. Dili, loron 16, fulan Agostu, tinan 2025. Vicente da Cruz da Conceição Rai Loos, Prezidente MUKREXIS interinu. Obrigadu. Ami bele hatene deklarasaun Piloto ne'e rasik, iha momentu ne'ebá, karik ko'alia kona-ba saida, ami bele. Di'ak, deklarasaun, agora, primeiru hakarak hatete de'it katak, bazeia ba konferénsia imprensa ida ohin, atu fó de'it resposta publikamente ba a konferénsia de imprensa ne'ebé hala'o hosi señór Piloto, nu'udar portavós anteriór MUKREXIS ninian, ne'ebé hala'o iha dia 20 de junho tinan 2025 liubá. Razoens fundamentais atu fó resposta ne'e tanba preokupasaun membru sira tomak, estrutura tomak hosi munisípiu hotu-hotu, kona-ba movimentu ida ho naran Morena, ne'ebé lideradu hosi kompañeiru Piloto. Ida-ne'e hanesan alerta ida ba publikamente ba membru sira tomak katak movimentu Morena ne'e separadu ho movimentu MUKREXIS. Pesoál ne'ebé agora bá harii fali movimentu ne'e maka señór Piloto, alias César Valente, maibé nia la lori naran movimentu MUKREXIS atu lori tama ba iha Morena. Ida-ne'e maka signifikadu hosi konferénsia de imprensa ohin para públiku, liuliu membru MUKREXIS ne'ebé iha territóriu Timor-Leste laran tomak atu hatene liuliu ba estrutura sira. Signifika katak ida-ne'e, señór Piloto lori ne'e, ne'e ilegál? Quer dizer, ami la hatete ilegál, ne'e direitu ema ida-idak nian, hanesan timoroan, iha direitu para atu bele harii ninia organizasaun, nia espresa nia politikamente, liuhusi organizasaun ne'ebé nia hakarak harii. I ami rasik movimentu Maku Rasis la iha intensaun atu hatete katak movimentu ne'ebé nia harii ilegál, ne'e la iha. Movimentu Maku la rekoñese ida agora pa kalau. Sertamente, movimentu Maku Rasis é diferente, la'ós hanesan movimentu Morena. Sin, la rekoñese Morena. La rona, ita-boot repete. Signifika katak Maku la rekoñese, Sin, ezatamente. Morena. Estrutura tomak ne'ebé estabelese iha munisípiu sira hotu la rekoñese movimentu foun ne'ebé harii hosi señór pilotu. Foti gambar lai. Iya, tambah, tambah.